Minister, un di e temanan ku nos a diskutí último tempu tabata insentivonan fiskal. Ta kòrda ku a papia riba lokual ta si ta bai desaroyá un zona ekonómiko den área di San Nicolas, pero komo tambe den Kaya Grandi ku tabata tin komersiantenan ta urgi pa tin sierto manera ban bisa tax breaks òf tax holidays. Nos ta papia ku e direktor di Departamento di Impuesto, señora Luann Gomez Pieters, e no ta mustra di ta mucho habrí pa e idea. El a indiká ku lei no por ta diskriminatorio ku un komersiante sí, un komersiante no. E ta papia riba lokual ta e término di fencing, ku mester tin un merkado liber i komun pa tur hende por kompetí hustamente. Kon minister ta dislumbrá esaki? Paso a kore introdusí atrobe Aruba Fair Trade Authority, pero na otro banda ke favoresé kisas sierto otro komersiantenan unda nan posishon ta ubiká riba nos isla. E ta un musu tiki kontradiktorio e eventual maneho asina aki. No, e no ta e no ta kontradiktorio. E e splikashon di direktor di impuesto ta korekto. Bo tin internacionalmente e prohibicion di ring fencing, e ta berdad. Pero ora bo tin cu bo tin tambe reglamentonan unda bo tin manera ta bisa achtergestelde regios cu bo por yuda y tin maneranan con bo por haci esaki. Y esey ta e opcionnan aki nos a presenta den e resultado di e trabou di e Commissie Economisch Herstel cu ta awor aki bou di revision di Departamento di Impuesto pa nos por haya e contestanan aki. Nos por pronto anuncia cua ta incentivonan fiscal cu lo bay wordo introduci ora pa e diferente sectornan. Pero e ta bo tin reglanan internacional pa cumpli cune. Den den belasting bo tin e non-discriminatiebeginsel, ta cosnan cu bo tin cu tuma den consideracion, bo tin cu wak kico internacionalmente ta prescribi. Por ehempel pa loke ta full e legislacion nobo cu nos a traha pa free zone, mester aprobacion di OECD na Paris. E lista ku nos ta traha di aktividatnan nobo, mas di 50 ku lo por bai wòrdu eksplotá vanuit Free Zone, a wòrdu kaba diskutí na forma informal ku ku OECD na Parijs. Nos tin un profesor internashonal a yuda nos ku esaki. Dus nos ta nos sa ku tur lokual ku nos ta hasi nos ta no ta solamente ku legislashon lokal bo mester kumpli kuné, pero vooral den loke ta tax Bo tin full un un framework internacional cu bo tin cu cumpli cune y nos ta na nos ta na altura di esaki. Dus awor aki mi ta kere ta ta e e e e e propuestanan aki ta den nan fase final y mester pronto wordo wordo anuncia.